Спорт хыпарӗсем. Иртнӗ эрнере Екатеринбургра пауэрлифтинг енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Чӑваш Енрен унтан Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче ӑсталӑх пухакан Анастасия Петрова хутшӑнчӗ. Пауэрлифтинг виҫӗ енлӗ кӗрешӳ. Унта штанга йӑтса, выртса ҫӗклесе тата йывӑр хатӗрпе кукленсе ларса-тӑрса ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫак кӗрешӳре Анастасия Петрова пӗтӗмӗшле 515 килограма парӑнтарчӗ. Самара облаҫӗпе Саха Республикинчен килнӗскерсем пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑна пайларӗҫ пулсан, виҫҫӗмӗш Чӑваш Ен хӗрӗ пулчӗ. Унсӑр пуҫне Анастасия выртса штанга ҫӗклессинче пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Малтан вӑл 145 килограмм, кайран 500 грамм йывӑртарах штангӑна парӑнтарчӗ. Ҫакӑ Раҫҫей спортӗнче те чи пысӑк кӑтарту шутланать. Сӑмах май, Раҫҫей чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Анастасия Петрова ҫу уйӑхӗнче пауэрлифтинг енӗпе тӗнче чемпионатне те хутшӑнма пултарать.